Fisioterapia ta wordo cubri den pakete basico di AZV, pero no tin especialisacion di mucha bou di esakinan. E minister a contesta mi cu pa januari nan lo contrata un kinderfysiotherapie den basispakket di AZV. Mirando cu esaki no a tuma lugar den januari, m'a manda Staten vragen 1 februari pa kico ta e stand van zaken, duna mi un update. Dia 22 di februari, AZV tabata den sala den comision pa presenta nan meerjarig plan, nan meerjarig financieel beleid. Y m'a bolbe haci pregunta, con a para cu kinderfysiotherapeut cu lo mester a wordo contrata na januari. AZV a duna di conoce cu per 1 maart esaki lo drenta na vigor, unda cu muchanan cu tin necesidad special pa loke ta nan desaroyo motorico, pa loke ta nan movecion, pa loke ta malesanan cu por impedi pa nan por desaroya riba e area motorico manera debe ser, cu nan por bay haya kinderfysiotherapie den pakete basico. Mi a haya confirmacion cu e contract ta firma. Na november 2023, e vakgroep di, sorry, di specialistanan di mucha a manda un carta pa AZV bisando na 2016, na 2017 y awor atrobe na 2023, nos a manda pidi caba pa duna atencion na e urgencia cu tin pa tin kinderfysiotherapie den basispakket di AZV. Asina ta te cuminsa tin un contract cu a wordo firma, pero esaki ta habri e porta si pa e necesidad cu e muchanan aki tin. Esaki ta un logro, e ta un logro inmenso, pasobra desde principio m'a bin ta boga pa e cuido integral di nos muchanan. Esaki ta un area di esaki, kinderfysiotherapie, nos tin logopedie tambe desde aña pasa cu a drenta, cu e ley a drenta na vigor. Di loke m'a comprende di AZV ainda nan ta onderhandel cu e logopedisten, esaki tambe ta bayendo, tin biaha ta bayendo miho, tin otro momentonan nan no ta yega na un acuerdo, pero m'a haya confirmacion di AZV cu e tin prioridad cu nan tambe ta bay yega un acuerdo pronto cu e logopedistanan. E ta importante, e ta importante pa nos cumpli kico ta para den e Tratado di Derecho di Mucha, pasobra desde binti, desde 2001, 17 januari 2001, Aruba ta participe na e tratado aki. Y nos mester duna invulling, nos mester yena tur e buraconan cu tin pa loke ta derechonan di mucha. Dus 1 di maart ta un logro, e ta haci mi hopi contento y mi ta spera e atencion y e discusion lo sigui manera debe ser.